Nang le ne do avete ne do thekthe. Kardom, Karbi Anglong News kelang do-an arat aphan sitame nanglitum aphan pini ning kangsam akardom pajirlo. Si pini kechengsi chihut chipur ajaimek kedengponji lake ilitum athengno do, alangli Karbi Anglong along nongnam chethangklong lunsepo akehai Mandeswar Rongphar. Si alangli alongsi neli vanglo. Si alangli aphan ilitum isi hini alam ilitum chihut chiput ponlonang. Karbi Anglong arat aphan chepachinitha. Neli men abangke Mandeswar Rongphar pulo. Neli rong binong ke Dokmoka Sarthe Rongphar rong. Non kedobom ke Diphu Matipung. Town pen kilometer 2 adak anla. Si ladak si neli non abang do. Si kecharli abang pudamlo te kecharli ke neli rong si kecharli. Isi alangliphan ake-ong kali sitame asapso neli alangliphan pajirponji do. Nang le ne do avete. Dak non ke alangli Diphu rongsopi Matipung alongsi do pulo. Si nangli labangso Diphu rongsopi along kevangcheng lapen nang ladak nangkedocheng kopi aningkan lo? Ha ahut vangbom ahut abangke neli bihek ako si neli pai nangvanbomlo. Ta neli kedothip pen abangke 2018 pen. 2018 pen abangke non kedothiplo. Oh, acha. Ladak Diphu rongsopi along nangkevancheng ke komat-iklo? Neli pai-iklo. Kalang dei. Nangli halabangso apor dak nangli Diphu nangkedocheng ke, nangli kopu-an arta ahut nangli chechiniji ma? Arta pulote 17, 18 longpo sitame bang kilu bang bisi jam pachetene. Tame penang an risomar alongsi dak nangkedochenglo. Te nangli kai along nangli school anatthu kacharliduncheng nangli konat school alongsi kacharlidunchenglo? Kacharlicheng abangke Teke Rongpi arong. Oh. Teke Rongpi arong si charlilo. Ako puthot ako Etsobe arong. Etsobe arong. Ako Etsobe arong pen Dokmoka Higher Secondary along charlilo. Ako dak pen Sri Berhampur kecharli. High school abang dopik an. Oh. Ta class abang lele. High school abangke lepik anlo. Along along lepiklo, ta class abang leledet. Laso prekpik. Nangli kopu-an kacharli akdeng an pensi nangli kai along kangtonponlo? Matric tokte pensi ington-ikkoklo. Oh, under matric lapu hedi. Choklo, thangthelo lahai ke monit atum lapusi dolo. Si tangte nangli hem sarpi sarbura atum amen nangli pachini-iktha. Neli sarbura amen abangke Rupsing Rongphar pulo. Oh. Neli sarpi amen abangke Bina Terangpi lapen Mina Terangpi. Banghini do. Oh, nangli sarpi banghini do ko? Banghini do. Oh, mane amen si inutvet amonit si amen hini lapu ajat ma? Belek belek banghini do. Oh, banghini dokok dei. Akleng akebi dokoklo. Oh, ante nanglitum korte bang ko-anlo? Korte abangke bang, korte bangphli. Anke ingjir bangpho. Oh, kadokave ta do-et lang ke dei? Do-et lang. Oh, nangli labangso lun jir anatthu mate lunsepo artist anat nangli kelutduncheng lapen kecharliduncheng lapen nangli ning kehangduncheng kopu-an arta ahut lapen kopi aningkanlo? Arta abangke chechinine-detji. Seta la keluncheng abangke 2010 aningkan. 2010. Pulote nangli arta kom-o lang bo? Kali non ke arta dopiklo. Kali halapuson apor ahut hai, kechengsi ahut hai. 17, 18 lason lom tahai po. Oh. 17, 18 lom tahai po. 17, 18. Nangli ta laso lunjir anatthu kacharliduncheng ahut nangli school dunbom lang, charlibom lang ma? Oh, charlibom, charlibom lang. Ko-an class ahutlo nangli labangso ning kehangdun? Class 10 lo. Class 10 ahutlo dei. 2010 ahut class 10 lo, alun ta kelunlo, kacharli ta kangtonlo. Oh. Jo. Tangte labangso lun anatthu nangliphan aning nangpahangcheng mate nangkejaponcheng abang komat-iklo? Lun abangke neli halaso ahut pen ke ning hang-o pu kali. Halaso ahut pen ning hang ke kekan si ning hang. Kekan, acha, acha. Kekan ning hang pen amatsi ako isi chetestji pu la neli ik atum mate neli ni atum lun lunbom amatsi. Khaipi Bari Rongpharpi alanglitum lapen Wilson Rongphar alanglitum lunbom amatsi. Neli abang ta ini isi chetestdun. So aphansi 2010 aningkan lunlo. Amatsi ako neli methang ase ta charjudor detlo. Charjudor det. Charjucheng charjudor detlo. Amatsi ako chongda chotolo pen 2012 aningkan ako lun ingjir paklang thulo Manai ason pu lun ingjir. Amatsi ladak pen chethang lone pini si inut banghini atum nangli bang dolo. Nangli kelun cheng alun kosonlo nangli asapso rat aphan parju chomi ma? Parju na. Kelun cheng lun ingjir abangke Senso Itum pu alun ingjir amen. Si lun lun le aphrang ke asapso elang joi abang chekreng nangji. Kalite kechak nam dokok. Kalang, kalang. Ase. Senso Itum chiju achar nam vangji mene pu senso nang bonta vangvedet ason nang lasi sengbiri ongne nangphan nangkevang apor rupha pensi vangrong sengvedun ong senso miru vangrong. Lalo. Oh, jumepik an. Alangli kelun cheng alun pusitame ilitum karjudun long pen ekdom ereng mithur prok an karjume. Si labangso alun ke nangli methang tong kachetok lo ma, ma komatne to nangliphan nangkerap iklo? Neli ik si nangtokpi. Oh, nangli ik mo pen ta nangli pubon bomlo, nangli ik si nangliphan nangjapon pulo. Si alangli men kopuson lo? Welson Rongphar po. Oh, Welson Rongphar. Alangli ta lunsepo lo. Oh, alangli ta lunsepo lo di. Tangte alangli si nangliphan lun ingjir anatthu nangkejapon chenglo, ning nangpahang chenglo. Pini arni an sitame alangli si, alangli ajoine pensi nangli pini arni sitame lunsepo kacheman longlo. Tangte nangli kelun cheng ke nangli 2010 lo. Pen pining an pulo tangte ningkan 2023. Pulo tangte nangli ningkan 10 ke keparlo. Parlo. Laso angbong pen nangli jir ko-ansi nangli ningkan 10 angbong nangli jir ko-ansi kelun tanglo nangli ning doji ma? Jir 50 bak kelepo. Jir 50 bak kelepo. Oh, la jir 50 angbong kelun pen nangli ning kachingsamnei mate ning kachedok muchot koloso alun ingjir abang lo? Ning kachedok muchot ke non malom la asapso trending hi nang na. Nangli nidung pu labang asapso ning chingsamlo. Oh. Alun ta charju mesen nang na, lasi rat atum ta nang accept lo bon. Si ning arongpik lo. Oh, la non, ya, nangle nidung pu. Labangso alun abangsi nangli la ningkan 10 angbong ba jir 50 angbong kelun pen lasi nangli ning kachingsamlo. Oh, tangte labangso alun along non ilitum nangle roklo. Nangli kopuson kamatha pen ba labangso alun nangli methang tong kechetok ma, ma anut kaprek si nangliphan labangso alun nangkepi iklo? Labangso alun ingjir neli methang si chetok iklo. A-tune abang ke neli si kepilo. Alamthe abang Welson Tisso pu, Kuru pu, alangli si nangpidunlo. Oh. Si nelitum banghini cherap pensi labangso alun bonda ponlo. Oh, oh. Ama mesenlo. Mesenlo. Alun ta jumepik pen pini arni YouTube along le ilitum nahok ingpu ak sitame nangle nidung pu alun abang ke nahok ta theklong. Si alun ta jumepik sitame non alun ta 2 lakhs ta kepleng pubo. Ma kosonlo? A-budget. A-budget anlo. Jo lapu anlo lasi. Lapen video sitame Ding-e Pictures along klang-etlo. Ilitum hadak sitame thekdam longlo. Langmepik an video sitame album sita. Si labangso alun along nangkacherapdun lapen komatmat si nanglilong kedolo? Alun ingjir ketok abang ke banghini lo. Lapen labangso alun ka-olai kadokave. Labang ke Ding-e atum si finance lo. Finance lo. Alanglitum si. Oh. Music abang pulote Amit Rongpi, Nongklar Studio lo. Oh. Dak Diphu amat lo. Oh. Tangte labangso nangle nidung pu alun aputhak nangli ko-ansi Karbi Anglong arat aphan labangso alamthe nangli pajir ingtunglo? Non alam abang ke laso alun non 2 lakhs ta keparlo. Oh. Pulo tangte lapu-an rat atum nangkarjupi nangkelangpi labangso aputhak nangli kopisi pu ingtung? Labang neli ning sampiklo. Athe neli lun ingjir dopik. Dopik angbong pen ta labangso alun henlo kele. Kele, oh. La lakh ni an ta la-anchotlo. Oh. Akaprek ke la-an kelele lang. Oh. Si neli ta ning mathalo ketok bom ahut ta. Kadokave alun ingjir ta rat aphan aning pahangji aphan. So aphansi bor-ilo sitame kadokave alun ingjir ke aning hangpet ke un-edetlo. Ajak ke aning hangpo, ajak ke aning hanghepo. Seta labangso alun abang ke penang an aning kehang abang dobom. Si ning aklong pen chorolo. Tangte halabangso alun alamthe mate a-lyrics nangliphan kipi abangphu aphan nangli tangka pen tong ke-en ma, ma akejoi pen tong nangli ke-enlo? Cherap chetolo. Cherap cheto. Oh, pulo tangte alangliphan ta nangli isi ning kachingsamlo. Ning chingsampiklo, alang ta lapuson mesen a-lyrics nangpipidun apot. A-tune abang ke neli methanglo. Methanglo. Si lyrics abang mesenlo bon, lasi rat accept lo. Oh. Tangte nanglitum banghini si labangso alun ketok. Apotsi labangso alun aphuthak asapso, labangso alun tokbom ahut nanglitum kopi akamatha, kopine aphan, kopine nangli kai along alamo, pine dochom asonsi nanglitum labangso alun ketok-ik ma, mate ini pusi nanglitum labangso alun ketok, koson pelo nangli than pachini ma? Labang ke nelitum ning matha abang ke monit akai along lason ta dokok ta thek pu kamatha pensi ketok ponlo. Ini ke non nelitum akai alamo pu ta kali, alangli kai alamo ta kali. Kali, kali. Oh. Kachingvai ahut ta monit atum lason ta dokok ta thek, lasi lason le klem nangpo. So lunjir ba lason le padam nangpo pu amatsi son padamdetlo. Padamdet. Oh. Lalo si alanglitum kachepaduk ale ke pini arni ilitum aphan nangparjulo, ilitum ta arjudun longlo, ilitum sitame karju pen ning sampiklo, si alanglitum aphan sitame choro nangji, lapu-an chepaduk pen ajok ilitum Karbi Anglong arat aphan sitame lapuson jumesen alun ilitum aphan nangparju thek apot. Si ning oi-epin pen labangso alun sitame nangli Karbi Anglong arat aphan asapso thihek pen nangli parju-ikji ma? Oh, chokji. Ning ke-oiji ke ro, ning si keronglo, athe lunsepo pinak, lunsepo atum ke nahok le dam ta, jongsi kelun ke kanavar sai jongsi do pute kelun kangtung ingkroi jangjir. Laso arlo atum le hanthor theklok te aning chekhang un-e puson tha, lunsepo lunsepi atum ke la kelun jongsi avar sai mesen adim do pulote kelun kangtung ingkroi jangjir. Seta chok. Nang le ne do avete, ne do thekthe. Nang si ne chethe, nephan ke jata nangne. Neta nangpen akaprek ke badu ta ave, nang si ne kai la ne chethe, laso pirthe kanghon. Ekdom jumepik an, ekdom alangli lun bom sitame karjudun ta ekdom mun klovi sat jo. Kamatha dam, mane helo-i ason. Lasi lapu-an kaparjume thek, lapu-an kelun thek ke ilitum angbong alangli sitame inutlo. Alangli ke kaike le lun sitame, jonghe le lun sitame alangli si ekdom kaike ta lang-e-o. Mane ase jumepik an. Lasi alangli Karbi Anglong pen ke alangli ta lunsepo, alangli sitame kethek nai mate ase kejume nai pulo tangte alangli sitame inutlo. Si alangliphan sitame ilitum choro nangji, lapu-an ilitum aphan mesen mesen alun nangparjupon thek apot. Si isi non kejutsi angdeng le damlonang, labangso nangli lunsepo mate artist anat nangli kelutdun pen kecheng pen pini an sitame nangli lapuson si klembom vangbom, lunbom vangbomlo. Lapuson apor, lapu-an angbong nangli kopine akesung ba akejoi ning arongpik, lapuson nangli akeduk kesung kachetong lapuson do ma, ma nangli kaike sitame lapu hai akam keklem abang ke kaike ta ning karonglok lapu tong nangli kachetong ma? Lalo kachetongpon abang ke lake Miramix ahan ateng lo. Kachetong abang ke dopiklo, akesung ta dolo, akejoi ta dolo, ning karong ta dolo. Si kadokave pangrumpet pensi non panangdeng nangkelelo. Si ajat asai along sitame lake pirthe mate arni hai ke arni vangsi chelar voi apot. Kalang, kalang. Lapen ining hai ta chelar voi lasi. Monit atum pen chingki chethan pen ta ahut pen mesen ahut pen heno jo lapuson. Ahut pen ke kadure ta dokokji. Kalang, kalang. Si laso ahut abang ke kesung si mandetpo kadure ahut ke. Jongsi do-o holo te laso ahut abang ke ning karong. Kalang. Lason lasi. Penang ajak dinglo apot. Kesung ta phodet tengnedet, phodet tengnedet ma sungsedet nangnalo non ahut abang ke, non abang, non apor an abang ke thang sungsedet lang amatsi. Ako mo sunglote ako ha ahut abang si sung la pine po he. Si lalo. Penang an dolo. Kesung hai ta dolo. Ning karong hai ta dolo. Pen nangliphan keduk kesung along nangkachinidun, lapen nangliphan nangkecherapdunver, mate labangso lunsepo akam along nangkecherap kethenei abang komatne nangliphan do ma, lapen nangli ning kachingsam muchot aphan nangli do ma, nangli pachini pon ingtung ma? Keduk kesung along nangkerapdun ke jirpo jirpi atum ta nangcherapdun pikpiklo. Alanglitum ta lunsepo lunsepi jo lapuson saidelo. Jirpo atum ta nangcherapdunlo lapen producer atum ta nangcherapdun dodolo. Si laso angbong pen ning kangsam lake L Jui Ingti along Lucas Phangcho pu labangso asar abang penang an akesung along nangchiprimdunlo. Oh. Si alangliphan ning aklong pen kachoro pajirlo. La nanglitum Karbi News. Karbi Anglong News. Karbi Anglong News along pen. Lalo si ilitum anuttin achar asai le klem sitame ilitum akejoi ke avelo. Achar asai sitame akesung saide. Sitame ilitum akesung angbong pen bor-ilo pute labangso akesung pen ilitum angtan dam unji, chepajok unji. Achar akam sita joike pen ke ilitum klem un-elo. Achar asai le klem ta ing-i buprup pen si klem nangpo. Pima non lun kelun punon. Lun kelun ta isi kejoike ke kalilo. A-lyrics kiri, a-tune kiri sitame dukpik. Athema kaprek kaprek atum a-tune pen chingbardetna, a-lyrics alamthe pen chingbardetna, lahai akamatha dam sungkrung. Si lapuan angbong pen sitame alanglitum ke bahak phunsi ilitum aphan pini arni ekdom ning nangparong pro an alangli ilitum aphan nangparjulo. Si chihokpiklo ilitum kadokave ta alangliphan aman pinangji, lapen alangli choro nangji alangliphan. Si non akejutsi lo ka nangli son son non akimi atum sitame Karbi Anglong along lunsepi, lunsepo keman atum, aning kehang atum ta do, ba kemantang atum ta dolo. Lapuson alanglitum aphan nangli kopisi nangli advice mate kethan mek kapachini labangso akam along lapu-an akesung ba lasonsi klem nangji lapusi dam nangji pu nangli kopine asapso nangli bidi sore piji ning hang ma? Lalo, neli puji pu abang ke, neli ta la-an, pini ke la-an ke kethan kabujai dam aphan neli ta thek-o-e, athe neli ta la-an pini thek-o-e. Kalang, kalang. Si kipu dam pu abang ke lalo. Lun kelun aphan si non jasemet ke jong damlo apot. Kelun along kasiksak do, dopik. Nangli kelun le jumesen ta junodak po atum dopo, junodak ta jumesen po lahai dopo si lahai pen ta ning chipoi epin pensi lun thubom nangpo. Mimi henono comment ta lake public tangdetlo po, public aphan ke madu ta un-elo. Lake bang sorkar atum ta un-e koson ta. Sorkar atum jongsi un-e pulote lunsepo, lunsepi atum chot koson lake khang un. Un-elo. Lake un-elo. Si akeheno le nangliphan nangpu sitame, nangli big fan lo. Dei. Kalang lo, kalang lo. Ba keme sitame, nangli big fan lo, isivet lo. Kalang lo. Pangrum rapet nangpo. Laso akeheno nangpu ithe nangvartop pen ma nangli ingtonkok pulote nangli kaprek asai along ta chesong dam un-edetpo. Kalang lo. Aso asa akesung along ke chesong ponsi kena. Ji lasi laso alam abang si neli pachiniji, nanglitum sitame la akeheno comment hai do pusitame laphai pen ning chipoi nangne. Nangli lata isivet lo akemelo pule matha lote. Akemelo. Kalang, ajat ta. Kalang lo. Lalo. Si chorolo. Alangli apor kadure angbong sitame alangli pirthe sonsoi asai chibikok pen ilitum along alangli alomso apor nangchipidun pen ilitum aphan jumesen jumesen ilitum aphan nangchethandunlo, nangpachinidunlo. Si non kevangjilang ove kimi do-an aphan sitame alangli ilitum aphan than pachinilo. Lapusonsi klem nangji, lapen lapusonsi ning chibipon nangji, ning kethe ta do nangji pu alam ilitum aphan nangpachiniponlo. Si ilitum sitame ning chibidun lonang, lapen alangliphan sitame ilitum choropiklo. Alangli sai do-an pen chibikok pen ilitum aphan apor nangchipidun apot si pini chihut chiput ajai mek ke lapu-ansi ington-iklo, lasi mo apor kaprek le puthot ilitum chetong thu-ik lonang.